Kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ mi ca lat. Riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ tëëkɛ ciek kiɛ sugar mami mi ci nhökdɛ yieth kɛ thakin kiɛ kɛ ŋɔm. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ jɛn dan banɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bä bi comment. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä lɛr dan go̱r kɔnɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ciek mi ca yiɛn kä Kuajuɔk wecin di̱t ni jɛn kä Warrap kɛ ɣöö cɛ nhökdɛ kiɛ mäthdɛ mi wun näk. Mäthdɛ nɔmɔ tëëkɛ run 21 ɛ lo̱ jɛn ɛ dhɔl mi tɔt. Ɛn ciek ɛmɔ cɛ wut ɛmɔ yieth kɛ ŋɔm mi cu cum ni kɛ ɣöö cu yiëëdɛ cuɛ bath kiɛ cu yiëëdɛ cuɛ jiɛɛn. Ca lat ɛ polis ni ɛn ɣöö ɛn ciek ɛmɔ kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ go̱o̱rɛ nyieeny kɛ rɛy barä kiɛ gua̱a̱th ɛn daanɛ la naath ɛmɛ thi̱n kɛ kua̱a̱ŋ kɛ kɔr kä mi cikɛ yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛ ɣöö mɛn daanɛ ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛn wa cikɛ maath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ciek ɛmɔ tëëkɛ run 32. Ca lat ɛn ɣöö cuɛ rɔɔdɛ moc kɛ ŋɔm kä cuɛ nhökdɛ kiɛ lumdɛ mi tekɛ run 21 yieth kɛ ŋɔm. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Ɛn ciek ɛmɔ cɛ dhol ɛ tɔr ɛmɔ näk rɛy wec kä Warrap. Ca lat ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ kä cu ko̱r cu tuɔɔk kamdiɛn. Ca lat ɣöö kua̱c kɛ mɛn no̱o̱ŋ gak kamdiɛn kɛn da̱ŋ rɛw duundɛ ɣöö ca gui̱ny jɛ ɣöö to ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä dhɔl mi tɔt kiɛ dhol mi tɔt kä ciek di̱t ni jɛn. Ciek mi ram mi di̱i̱t kä kui̱ ram mi da̱a̱n in la cɔwdɛ. Ca lat ɣöö ram ɛmɔ wa ci cuɔ̱ŋ bä duundɛ ɣöö ko̱r ci rɔ la̱t kamnikiɛn. Ca cu kui̱c ɣöö ɛ riɛk ɛn diɛn tɛɛr kɛn ɛmɔ kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ kɛnɛ nhökdɛ mi tekɛ run 21 kä ciek tëëkɛ run 32. Ɛ lo̱ kui̱ ni dhol di̱t ni ciek. Nɔmɔ jɛ lɛ da̱a̱n ca lat kɔn. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ biɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ go̱r bä ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.